Марий Элысе мер организаций-влак Россий Президентын грантшым сеҥыше-влак коклаш логалыныт. Кодшо кечылаште тений Россий Президентын грантшылан икымше конкурсым иктешленыт. 2019 ийыште 1741 проектым сеҥышылан шотленыт. Тышечын 12-ше Марий Эл гыч. Ойырымыш шийвундо дене мер ушем-влак тӱрлӧ проектым илышышке пуртат. Мутлан, «Эр вий» йоча да самырык-влаклан ушем финн-угыр икшыве-влакын иквереш чумырымо проектым илышышке пурта. Марий калык конгресс историй шотан книгам лукташ палемда. Тыгак проект-влак коклаште марий калык йомак тоштер, инвалид йоча-влакын реабилитацийышт дене кылдалтше проект, таза илышлан кумылаҥдыше да граждан обществым вияҥдымаште моло паша. Россий Президентын грантшылан кокымшо конкурсышко заявке-влакым 16 июль гыч налаш тӱҥалыт. Республикыштына уло Россий семынак президент Владимир Путинын темлымашыже дене «Десятилетие детства» лӱман кугу социал программе тӱҥалын. Элым вуйлатыше лишыл кум тылзе жапыште мероприятий-влак планым ямдылаш темлен. Лишыл лу ий жапыште йоча да еш дене кылдалтше ятыр социал проект-влак шукталтыт. Тыге демографийым нӧлталаш, школ-влакым вияҥдаш, садиклаште ясли группым почаш палемдыме. Икманаш, ава да йоча-влаклан полшымо шотышто паша ышталташ тӱҥалеш. Тиде программын ик виктышыже ипотекым 6% дене пуаш. 2019 ийыште ешыште кокымшо йоча шочеш гын, кугыжаныш 3 ий жапыште ипотекын ужашыжым тӱлаш полша. Еҥ-влак 6%-ым тӱлат, а молыжым кугыжаныш. Тыгодым икмыняр условий уло. Пачерым у пӧртыштӧ гына налман, юридический лица дене сделкым пеҥгыдемдыман. Ешыште тиде жапыште кумшо йоча шочеш гын, кугыжанышын полышыжо эше 5 ийлан шуйна. Марий Элысе банк-влакат тиде программе почеш пашам ыштат. Альфия абыстай Йошкар-Оласе мечетьыш куан але иктаж-могай ойго дене толшо кажне еҥым вашлиеш. Тудо тыште пашам ок ыште, а служитла. Альфиян мутшо почеш тиде сомылым шуктымо дене чонышто ласкалык озалана. فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Икымше гана Шнуй Рамаданым Альфия 5 ияшыж годым кучен. Тунам пӱтым кучаш куштылгырак лийын, манеш ӱдырамаш. Тиде шыжым лийын. Тунам кечыжат кӱчыкрак, садланак постым кучаш моткочак куштылго ыле. Теве ме, мутлан, Рамадан тылзе деч ончыч 15 кечым эше пӱтым кучена ыле. Ме тидлан куаненна да кугешненна. Тидым палыдыме айдеме неле, ышташыжат огеш лий манын шона. Но кунам пӱтым эскераш тӱҥалат, тунам моткочак куштылгын чучеш. Молан манаш гын, юмо нелылыкым огеш колто. Религийыште нимогай фанатизм лийшаш огыл. Чылажымат кумылын ышташ кӱлеш. Подходить нормально. Рамадан тӱҥалме кече ий гыч ийыш кусаралтеш. Тидыже тылзе цикл дечын шога. Медицина показаний деч посна капеш шушо мусульман ӱдыр-рвезе-влак гына пӱтым кучен кертыт. Постым кучен от керт гын, кече чотым шотыш налын, 30 еҥым пукшыман. Ифтахым, кас трапезым ыштыман. Пӱтым кучымаш — тиде шужен коштмаш огыл, а поро шижмашым, чаманымаш кумылым, тӱткышым ишыл еҥ деке ончыктымаш. Марий Элыште чылаже 40 000 наре татар ила. Нуно этнический мусульман улыт. Республикыште 11 национальность ислам верам куча. Йошкар-Олаште илыше Мусанив гын пӱтӧ годым моткочак чолга да чулым. Тудлан 33 ий. Магистратурышто тунемеш. Студент радамыште улеш гынат, пӱтым кумылын куча. Тыгай годым мый дечем эре «могай пӱтӧ» манын йодыт. Мый тудын кӱлешлыкше нерген каласкалем. Тидын годым нунын мусульман-влак нерген шонымашышт вашталтеш. Тиде Шнуй Рамадан тылзын Мухаммед пророклан суксо деч Коран куснен. Мусульман калык илышлан, родо-тукымлан, мо нунын уло, чыла тидлан юмылан таушта. Нуно кече шичмеке веле кочкын кертыт, но чыла кочкаш огеш лий. Кеҥежымсе Рамадан ӱшаныше-влаклан эн неле. Нуно 30 шагат наре огыт коч да огыт йӱ. Садланак исламыште Рамаданым вес тылзыш кусарыме нерген ойпидышым ыштеныт, мутлан, декабрьыш. Тушто кечын кужытшо 5 шагат деч шагалрак. Тений Рамадан 14 июньышто мучашлалтеш, а 15 июньышто мусульман-влакын ик эн кугу пайремышт Ураза байрам лиеш. Татарстан Республикыште Семыкым палемденыт. Марий пайремышке Озаҥ, Набережные Челны, Йошкар-Ола, тыгак Кировский область гыч коллектив-влак ушненыт. Марий Эл гыч делегацийым республикысе марий тӱвыра рӱдерын вуйлатышыже Наталья Пушкина вуйлатен. Татарстан Республикыште илыше-влак Кужэҥер районысо Мурсескем ансамбльым кумылын вашлийыныт. Кодшо ий семынак Семык пайрем жапыште «Чевер ӱдыр» да «Марий патыр» конкурс-влак эртаралтыныт. Марий-влакын тӱшкан илыме верлаште эртарыме моло пайрем нерген ойлаш гын, 6 июньышто Свердловский областьышто агавайрем лиеш. Тиде кечынак Удмуртийыште Семык, Киров областьыште Пеледыш пайрем. Тиде паша арня адак ик кечылан шуйна. 16 июнь Российын кечыже тений кушкыжымылан логалеш. Сандене иканаште кум кечым канаш манын, шочмо олмеш шуматкечын пашам ыштена. Тыге кум кече почела 6-шо, 12-ше да 12-шо июньышто канена. Тидлан кӧра шушеш паша арня кок кечылан кӱчыкрак лиеш. Вес кужу каныш мемнам ноябрьыште вуча. Калыкын икоян улмо кечыже 4 ноябрьлан логалеш. Тиде рушарня лиеш. Сандене 5 ноябрь шочмо каныш кече лиеш.